Minister a papia un rato pasá tambe di ku ta eksigí transparensia den e lokual ta e resultado di e elekshon. Bia pasá ku tabata tin tambe yamadanan asina aki den e elekshon di 2021. Tabata tin tambe yamada di partidonan den oposishon pa lokual ta mas transparensia den e resultado di elekshon komo tambe un rekonteo. Sin embargo e tempu ei no a honra esaki. E no ta algu di ku nos por katalogá di doble moral ku awor ta eksigí na Venezuela, pero aki nan mes na Aruba ta tin sierto dudanan riba e resultado. Bo ta komparando elekshon di Aruba di 2021 ku elekshon di Venezuela di 2024, Marco? Te kier bo mester ta mas serio ku esei, si. Elekshon di Aruba na 2021 no tabatin duda den e resultadonan. Tabata tin algun urna ku algun kandidato a bisa, Ey, mi famia vota pa mi i mi no ta wak nan den e resultado. Esei ta kosnan ku nos a tende di tempu mi ta mucha. Mi ta tende e kosnan di politikonan ku ta bisa, Mi famia bisa ku na tal urna nan a vota pa mi, pero mi no ta mi ta weita ku mi a sero voto. Esei no ta un motibu pa bo bisa ku Aruba su elekshon ta di ta ta di tal índole ku mester duda meskos ku Venezuela. Mi no ta kere ku bo por ta serio ni niun hende ku ta pensa ku por kompará elekshonnan na Aruba ku Venezuela por ta serio den e ponensia ei. Na Aruba esnan ku tabata tin duda a bai korte i korte a bisa ku e resultado tabata establesí, e tabata kla. E prosedura di konteo di voto, di publikashon di voto i despues di destrukshon di e boletonan tur a bai segun lei i segun hues a bisa ku a bai korekto. Pues, den tur humildat mi ta kere bo no por kompará elekshon di Aruba di 2021 ku elekshon di Venezuela di 2024.